bienvenidos a un nuevo video aquí en su canal José Aventuras. ¡Comenzamos! ¿Qué tal amigos? El video del día de hoy se va a tratar, vamos a hacer un pequeño recorrido por la bahía de Cabo San Lucas. Y claro, no vengo solo, me acompañan mis amigos Ismael y Omar. Saliendo desde la playa principal El Médano, pasaremos a la Piedra del Pelícano, pasaremos a un costado de la Playa del Amor, para posteriormente llegar al famosísimo Arco de los Cabos. Y todo esto en kayak. And you feel what I feel inside. If you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Say hell yeah. And say hell yeah. This is love, this is love, this is love. Ok amigos, bienvenidos a este video. Venimos a visitar unos animales muy hermosos. Son los lobos marinos. ¿De dónde estamos? Tenemos a dos ejemplares de aquel lado. Estamos aquí en la Piedra del Pelícano. Pues vamos a tratar de acercar un poquito. No mucho porque realmente no sabemos los animales.
Esta no se mete así directo. Esta no se mete así directo. Chuladas de ejemplares, ¿no? Mira nada más. Esto solamente aquí, amigos, en su canal Yossi Aventuras. Ánimo. La Playa del Amor es una joya de Los Cabos. A corta distancia por mar de Cabo San Lucas está a solo 100 metros de largo. Es la última playa bañada por las aguas del Mar de Cortés. Ofrece aguas cristalinas y una diversidad de vida marina, donde también se encuentran colonias de leones marinos que toman el sol sobre las rocas. El arco es el icono distintivo de Cabo San Lucas. Es una formación rocosa que surge del mar en la punta de la península de Baja California Sur, donde el Océano Pacífico se encuentra con el Mar de Cortés. Puedes llegar a este lugar en distintos tipos de embarcaciones, así como practicar actividades acuáticas. If you love it like I love it, and you feel what I feel inside, if you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Say hell yeah. And say hell yeah. This is love, this is love, this is love. Buenas palabras. Muy chido, la neta, buena experiencia, chicos. Díganme para más aventuras. Bueno, amigos, y para finalizar este video, pues ahora sí que estuvo muy chido la experiencia, la verdad. Ya no pude grabar a mi amigo Omar ni a mi amigo Ismael porque pues tenían que irse a trabajar.
Pero un saludo, amigos, gracias por acompañarme en esta chocoaventura, en esta Yoshi aventura. Y pues no olviden suscribirse a mi canal, denle like, dejar su bonito comentario y síganme para más Yoshi aventuras. Yo soy su amigo Yoshi Aventuras, nos vemos en un próximo video. Bye.